Hey guys. Aadi gad la ako ha Diwata Pares. Tuman ni Diwata. Ita-try naton hiya pag kuan. Ita-try naton hiya pag, ano't ngaran hini? Interview. Mapa-shoutout kita it mga Waray. Diwata, pa-shoutout an mga Waray. Shoutout, dami kong ginagawa. An mga Waray, please. Diwata! Diwata! Yes! Guys, waray kita ka-shoutout an mga Waray. So, makaon na la kita. Na-snub kita ni Diwata. Busy pa kuno hiya. Diwata Pares overload. Guys, punta na kayo dito.